Perjalanan hari ini kita ke Pura Pulaki, Melanting, Koto Kawat, Puncak Mangu. Semangat! Ya. Woi, kaknya nanya di depan tuh, kaknya. Pertanyaan. Tahu sing kena menjawab sih, iya kan? Maro lebuk lampu merah ini. Kuning kunang mil mau jalan nih. Oh, ini pemimpinnya. Maksudnya kebagian. Ayo, Dek. Setelah 4 jam perjalanan, pura pertama, Pura Kerta Kawat. Ini bisa nilai canang-canang gitu, anu. Pantan lu apa lu? Ada apa? Ayo ludes pakai benang. 4 jam. 4 jam. Dari Badung 4 jam. Badung 4 jam ya. Jayaprana layar tali. Lewatin, Nara. Nah, nih. ya, ya, ya. Ya. Masak ya. Jangan lupa like, subscribe, and comment. Komen ya. Sing kéné. Nyalo. Sing, sing carane ngopi mara. Woi, Anda kan tidak menyuap. Ayo, pegang, adiknya pegang. Singgih Iratu Ida Dane angga bakti sinareng sami. Inggihan wangi sane munggah katur majeng Ida Betari sesuunan sane malih ngriki sampun puput wantah kawekasang dane jero mangku. Jan, jan, ya, jan. Sing tutup apa gedongné, Pak? Nah. para pamiarsa. Halo. Halo. Pura terakhir, Pura Puncak Mangu. Hei. Hai. Halo. Halo. Ini apa, Nang? Dia, Nang. Rumah lima. Oh, ini bosnya. Bos senap basah. Bisa mana, eh? Ida Sang Hyang Surya suéca nyunarin jagaté sadina-dina. Ida Sang Hyang Bayu ngampehang anginé nguripin sakancan sané maurip. Titiang manusa ngaturang suksma ring sané sampun kapicayang antuk sembah bakti ring Ida Hyang Widi saking manah suci tur nirmala.